Pontypridd oedd yn croesawu'r Quins I heol sardus dydd Sadwrn a dechrau da i'r tîm cartref. Yr ail gais yn dod ar ôl i'r asgellwr Dale Stuckey dorri drwy amddiffyn Caerfyrddin a'i gyd asgellwr Lewis Williams yn croesi. Yr ymwelwyr yn taro nôl, gwaith da gan y blaenwyr yn sicrhau pelan I Gareth George a ffas hir y mewnwr yn cyrraedd Iolo Evans sy'n manteisio ar fwlch yn yr amddiffyn ac yn croesi'r linell gais. Dwylo da gan y tîm cartre, y cefnwr Gary Williams yn amseru'r bas a Lewis Williams yn croesi am ei ail. Yn syth wedi'r ail gais, Ponty yn ymosod o'i hanner ei hunain a pasio cywir yn rhoi cyfle I Gary Williams I ddod o hyd I fwlch, cyn amseru'r bas yn dda unwaith eto I Lewis Williams a chyflymdra'r asgellwr yn sicrhau'r hat-trick ar fuddugoliaeth. 5 kick-cosp gan Richard Powell yn sicrhau llwyddiant I Bedwas, ond cais cysur i'r tîm cartre gan Jack Goody. Cais cosp I gas newydd ar faes y bragdy a chais I Craig Atwell yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen yn gynnar. Cyfle i'r tîm cartre wrth ymosod, ond y camgymeriad yn dod a Hayden Palmer yn tirio. Will Evans y bachwr yn gyflym ei feddwl a'i draed a Craig Atwell yno I hawlio ei ail gais o'r gêm. Buddugoliaeth gyfforddus i'r ymwelwyr. Y canolwyr yn cyfuno'n dda ar Barc San Helen a'r asgellwr Andrew Claypole yn croesi am gais agoriadol y gêm i'r tîm cartre. Yr ymwelwyr yn ymateb ar blaen asgellwr Alex Herbert yn torri drwy amddiffyn y gwynion a'r canolwr Phil Price yn hyrddio I ffordd dros y llinell gais. Olwyr yr ymwelwyr yn mwynhau'r tir agored a'r asgellwr chwith David Evans yn gwasgu ei ffordd i'r gornel. O un asgellwr i'r llall, cais gorau'r gêm heb os yn cyfuno gwaith da gan y pac a'r olwyr. James Hallett yn bylchu ac yn amseru I bas yn dda, a'r asgellwr Dwayne Dyer yn hawlio'r pwyntiau. Gyda'r sgôr yn 9-6 yn yr ail hanner, Castell Neath yn ail ddechrau, camgymeriad gan fewnwr y tîm cartre, a'r clor Rhys Jones yn carlamu tua'r linell cyn dadlwytho, a chapten yr ymwelwyr Jordan Collier yn croesi, gan hawlio cais agoriadol y gêm. Yr ail gais yn dod i'r crysau duon gyda dyn yn Bryn, y cefnwr Ed Hawley yn gynt nawthyr y tîm cartre Joe Gawn a'r eilydd Geraint Llywelyn yn croesi gan selio'r fuddugoliaeth. Yn yr adran gyntaf felly, Pontypridd ar y brig yn dilyn buddugoliaeth a phwynt bonws. Cas newydd yn dechrau ail hanner y tymor ar frig yr ail adran, ond digon o rygbi i'w chwarae eto tymor hwn.